ʻO te ʻohipa ʻāpī e te faufaʻa roa i roto i teie rururaʻa a te tōmite maha te hau ʻāmui i teie matahiti nei, e mea pāpū, e ʻāmui mai te tiʻahau nō te fenua Farāni i roto i te mau tāuʻaraʻa parau. E faʻaueraʻa teie nā te peretiteni iho Emmanuel Macron. ʻOia mau, ʻia ʻite mai tātou teie matahiti, e ʻitehia te tahi tauiraʻa rahi i roto i te tiʻaraʻa o te hau Farāni i ʻō nei i te hau ʻāmui, inaha, nō niuniu noa mai ra te faʻaterehau Darmanin iāʻu i teie mahana, e ʻua faʻahapapū mai ʻōna, ʻua hōroʻa te peretiteni Macron te tahi mau faʻaotiraʻa i roto i te rima o teie taʻata e tiʻa nei nō te hau Farāni i ʻō nei i te hau ʻāmui, e tiʻa mai ʻōna ananahi. E i mua iāna, 44 rahiraʻa rātou feiā ʻōrero nō te fenua nei, tē tiʻa atoʻa atu. ʻA tahi nei rahiraʻa feiā ʻōrero, ʻa tāpurahia ai. Tau hora noa, hou ʻa iritihia ai te rururaʻa, tei roto rātou i te faʻaineineraʻa hopeʻa roa. Pour les discours, je pense qu'on fera un travail de mise en commun demain avec Richard. Haere mai rātou, nā roto i tō rātou tiʻaraʻa mero nō te ʻāpoʻoraʻa rahi, nā roto i tō rātou tiʻaraʻa mero nō te tāvini huiraʻatira, e haere mai e tītau te parau nō te tiʻamāraʻa. E, iāʻu nei, e tē tiʻa nei au i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa peretiteni nō te ao māʻohi, nō tātou pāʻatoʻa, e tē vai ra roto ia tātou tē tiʻaturi nei, tano ʻia haere te tiʻamāraʻa, tē vai ra atoʻa te tahi pae o tātou, ʻaita i tāpae terā faito, e tiʻa ʻia faʻaturahia. 7 minuti paraparauraʻa e hōroʻahia nā te peretiteni o te hau fenua Moetai Brotherson, ʻāreʻa nō te toeʻa e 3 minuti ia. E ture te reira i roto i te rururaʻa a te tōmite maha. Nā te peretiteni o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, Anthony Zerros, e ʻo Richard Tuheiava, e rauti i te feiā ʻōrero. Te fā, faʻatano e faʻatue ai te mau paraparauraʻa. Ananahi poʻipoʻi hora 9 i te fenua nei, e haʻamata ai te rururaʻa.